Way birayê min ê delalî, ewro ma yê Çermug de, Çermuga Diyarbekirî de. Ewro, tabî tiya hükümet konağı ya tenê ke cêr o, vajim Tuzcî duşne dir o. Tiya ju umbaz esto, nê gozêrê Amerîkan ardê, yanî puçilê ci barîyê, rehet vejenê. Nê zaf girdî nêbenê nê gozêrî. Hemo rew resenê, di serra mîyan de van qey resenê. Ma umbazî ra pers kim, umbaz namê to xeyr? Namê mi Ziraat Mühendisi Aziz Kazan o. He, maşallah. Ti kam dew ra yê? Ez Silêman Nişnîgij o, ma Sayrek roşenê. Sayrek nişenê ro. Şima nê kotî ra ardê nê gozêrî? Balıkesir Bandırma ra yê. Balıkesir Bandırma. Evet. He. Şima nê senîn ê ya, çend serran de resenê nê gozêrî? Nê ser de sistay ra meyve tepşenê. He. No çar menge jo aşî yo. He. Aba no şekil gozê cî yê pa. Gozê cî tepşenê. To fam ke. Yanî hemo gozê pa. Hemo eynî ser gozê tepşenê. Zey gozan de bînan a bol girdî jî nêbenê. He. Salkım cevizi vanê, Amerikan cevizidir. Çend tirdir îsme. Tahmînen ju dara çend kilo gozî benê? Dara çar serrî. A da cayê xo qebul kiro, a da yanî bol weş bigirweyo se, îklîmî rê uyumlî bo se. Yanî çar serre hema hema kîlo û nîm dana yanî. Kîlo û nîm, ju goz, ha. A daha 10-15 ya tepîya îşte 20-25 kîloy ciwarî dana. Dana. Xijotî nê yanî, tê vanê rehet vejenê. Nê, bol rehet vejenê, înce kabuklî yê. Gozê ci gird ê. Gozê ci gird ê, salkım olarak tepşenê. Hı hı, maşallah. Ma finê bon dukanê to zere. Çermige, bonê embazênê, hükümet konağı ya tenê ke cêr o, 50 metre cêr o. Kazan Tarım. Ma bonê tamam. Tiya çî ci bivînime, tabela ci. Hı hı. Ma bonê wina dukanê bo, şima yê çarşû vînenê. O qarşuya Tuzcî esto, va sol roşeno. Tiya dir o îşte, rehet vînenê şima. Peki, ti vaj ke ju dara nîne çend kuruş ya? Çend kaxit ya? Ju dara nîna tek olarak 25 kaxit ya. He. Müşterîyê ma yê ke toplî bigêrê ma ci rê benê vêşî yardımcı. Heta 80 milyonî jî ma şenê bidê. Toplî olarak. Yanî 100 ciwarî bigêrê se. Lakin tek de 25 kaxit ya. 25 kaxit ya. Ama ey rojêk to mi rê 15 ra hesibinê, to va to rê hediye kir. Eş dostî rê ma jû finî hediye kenê tabî. To va hediye kir, aya mi. Esnaf ê yanî. Berxudar be. Tiya nê qatna daha nê qiznawirê, nê aşısız fıstık ê. Hı hı. Ê de Şahin Karaca yê. O yo vano nîna mi rê biroş, karşılıxê ci mi rê gozî bid diye ma ci rê roşenê benê yardımcı. He, Şahin Karaca o jî Nişnigij o. O jî Nişnigij o, doğru. Tamam. Dewijê ma o. Nê erkekê ci yê. Nerî ci yê? Nê tozlayıcı yê ci yê. Nê nerî ci yê? Yenguet de diye bir çeşit. Ya peki nê nerî, peki nê ti vajî ke nê jî meyve nêdanê? Nê jî xo ra zaten meyveyê ci yo ser o. Çira ti vanê nerî mo? Nê tozlayıcı yê ci yê. Tozlayıcı, ha. Dönüm olarak o ke bol kareno se, tayn verimê ci daha bol bo diye ma ci rê tozlayıcı jî danê. Yoksa tek bazında o kok geno gerek nêkeno, her halükarda tepşenê zaten. Tepşenê, ha? Evet. To go a o roj dê mi nerî bî, makî bî? A bidê to makî bî. Makî bî. Ha, ma rê jûne. Ma ewro ardî dukan. Ma rê jûne nerî jî lazim ama muhakkak. Înşallah rojna înşallah. Rojna amiş. Yani xeyr olsun. He, he. Rojna amiş se înşallah. Ti de ay jî o hesaba. Merhaba. Tamam. Ne buna? Hı hı. Merhaba. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şima rê bozî lazim ya. Abi bozî girewte ma gene lazim, ma gene. Embaz kotî ra o? Guriz ra o. Guriz ra o? He. Hı hı. Müşterîyê ma o, değerli jî merdim. Berxudar be, berxudar be. Peki Guriz de bile awa bol esta? Ha, bol Guriz çin ya. O ca o çeltik ramtê ca kot? O cêr o? O cêr o, ay ma ra tam dûr yo, ma Fahanî arası yo. Mabênê şima Fahanekî. Hı hı. Ê jî karenê, çeltik meltik karenê, millet san zaman banca manca nîbare karenê. He. Raşt a. Hı hı. Hele abi bir çay getir. Awa ma esta da, awa ma ca, awa esta, na arazî çinî yo, arazî o trafik. Tayê ro? Birano çinî yo. He. A westa, dewa westa yanî. Kişta bîrê varana? Nê, no ardê ma o pawano ke He, ca esta. Aw bol a. No arazî ez pîs o. Ancak motora, dînamoya falan bance. O îster arazî çinî yo yanî, arazî bo milet keno, arazî ser çinî yo. Peki, bira nê, gozê şima îlgî alaqa senî yo? Şima bol roşenê, zaf roşenê? Na cevîz 5 serrî yo ke her türlü fîdancî bol rağbet vînena ya. Daha verî başka başka çeşîdî bî, lakin bol bî gird zî meywe nêtepiştê. He. Nê serra siftayî ra ke goz tepşenê, dîye bol rağbet esto. Na gam bölge dağıtımcısıyê ci ma yê, Diyarbekir, Urfa, Adıyaman. Ez vîno yanî muşterî to zaf ê, bol ê, yenê. Çok şükür, ma temîz girweyenê, ma çeşît garantîye danê malî, faturalî danê. Çente cewîzî zî nê bölge rê bol uyumlu ya. Raqim, goz raqim wazeno. Yanî zimistanî serd tawa nêbenê. Nêbenê, wişk nêbenê, ha. Artı ma tîya vanê son donlar. No bihar de son don qedîyenê, hewna filizlenmiş benê. Hewna akenê. O yüzden zarar zî nêvînenê. Etî vanê yanî goz zî nêveşenê. Nêveşenê. Oldukça uyumlu jew çeşîd o yanî. Rind o. To vatî Balıkesir ra anê ha? Balıkesir Bandırma ra no nezdîyê 3 serrî yo. Şima kamyonan anê senî yanî? Tir ra ama abi. Büyük bir tırla geldi. Tamam, ha, patron jî wa bêro tîya. Ma patron jî qisey bikin. Bê. E, patron nîya abi. Patron kam? Patron tîye. Eleman o. No eleman o? He, abi, patron o. Ya tawa nêbeno, oğlum, tu patron berî bike. Nê, patron nîya abi, tamam. Tawa nêbo, berxudar be. Allah xeyrlî kiro. Sera û çima ser abi, sağ olasın. Ma embazê ke tek Almanya de, Îstanbul de kotî embazî estê se, nê vîdeoyê mi seyr kenê, temaşe kenê se, wa tîya mardimandê xo rê, mar û pêrdê xo rê, embazandê xo rê, dezayandê xo rê wa telefon kirê, wa bêrê tîya. Nê Hacılar Pasajı esto, ey duşne dir o, no dukan. Tarım İlaç Bayisi, Kazan Tarım Bayisi.